Ua dab tsi os phooj ywg? Nqa diav ua dab tsi os? Tav no nej mam noj mov los? Txawv Hmoob na. Coj Moos los. Nej tuaj no puas xab os? Tsis xab thiab los? Tiag mas, qhov xab mas tej zaum tsis tshua xab tab mas muaj ntsis tshaib plab na kwv tij Hmoob na. Peb lub neej ua zog ces. Es koj lub npe cas? Kuv los, kuv tsis muaj npe a. Koj puas tau muaj hluas nkauj tus hlub os? Tsis tau muaj. Ub, yog txaj muag yog khiav lawm. Mus saib na, mus ntsia lawv noj mov ne. Peb kev mus na, rov qab los na. Peb mus noj mov na, no zaub na. No xwb ib tsoom phooj ywg na, peb mus saib tsheb loj na. Lawv noj mov li no na, ib pluag noj li no na. Qab kawg thiab. Tseem ncaj zoo zoo nraug xwb na. Tam sim no mas 9 moos na, tshaib plab tas tas na kwv tij Hmoob na. Koj ua tau ntev lub ib.